Ati jo tau le tu hin. Mounu hall sunga lenlutna ding ahitan. Houbung thalheng a ahin puilut dinga kan ti. Pa Pidongel chun lamkai hen lang. Hall sunga ahin puilut ding. Tunga TP lenna ahin ti diu ti mounu lenlutna. TP, one card, TP. TP ding ding uvin tin, SCK ho pa hui. OP ding ho chun. Ding ding uvin tin. Asar hon la kol tu uvin tin. Ding ding uvin tin tuin KCK hon pa hui OP na. Mounu le moulang nei uvin tin, keu teng le mou tou diu uvin tin. Ipi ni ko ga beng u te. Tuin tou tau te. Hall sunga mounu lenlutna. Kini kichai tan. Kini le pa bu opi na. Tua hi. Hall program kon honna nei ding tan, keiman Pathen thu sim dohna hin nei ing kating. Nei u ting le. Tuna khop khom nau che hall sung le. Tunia kin kibol ho. Kin henga kat dohna. Pastor Ichaulai, Executive Secretary KCC Samson in man pe diu hin ti. Pathen thu ngai u hite. Tuni nikho toh kitoh in tangsau simin simin kating. John Sutkipa Thupa bung 2 na. Kana pa mo pui gol va thu. Pathen thu ngai u hite. Ni thum lhin nin Galilee gam a Kana pa mo pui gol va kibol in. Jesu nu jong apang e. Jesu le seijui te jong se mo pui gol va na chun akou uve. Lengpi tui lhasam phat in Jesu nun aja a, Lengpi tui anei tapouve, ati le Jesun aja a, Numei, nang le kei ikin um am? Aphat thing lou lai chu, ati. Anun lhacha ho aja a, chun, Naja uva seichan bol jeng un, ati. Kuma chu Juda te chonna ngaiya suhthengna ding tia songbel tui atena ni ham thum ham dol cheh bel gup tung ahi. Jesun aja uva, Bel ho chu tui sung dim uvin, ati. Amahon bel gei let cheh in sung dim uvin, Jesun aja uva, Tun phavet tha un lang, golvah lamkaipa henga dong un, ati le amahon dong tauve. Golvah lamkaipan tui cheh lengpi tui kitu tah chu atep in, Hoiya kila ham, ati. Hetpon, tui thala in dong katon vang anauve. Jesun aman, Kineipa chu uvin, da, kin lengpi tui cheh ahom atan. Mi atim ding le kholam bom bom in nangin thu kei in lengpi tui koi in ati. Jesun asei Galilee gam Kana kho a mo abol pan ahi. Alou china apu ko ta. Inneipan thu sei sunga hi, inneite a kona chadon khomna mipi, lemna chadon khomna um ding ahin. Tucha hon, gong leu chun phan, tin tun phan masapen in, inneipa, Pu Kaihenpa, phan mang ni la ko bute. Masapen in, tuni nikho, chan phatthei ajat jan tu doh tauve. Themkhat ima seilou ding kati hi, ahivangin seilou thei jong kiji pon. Insung thu ho hi seilou thei kiji pon. Hijeh in, kahung pon nau hi, Konglong khoa kona kapa hi ana um ahin, kei kapa chu aneocha kasei leng, ama hi sepai na pangin, chujouvin, sepai Japan gal ajo jo in, chua chun missionary na atongin, missionary na atohna mun, Haibung khoa chu peng kahi, kei jong. Haibung khoa peng kahin, chua hin, kapan, kimin chang louva jong thisan uva ahile, kei jeng jong. Imacha tong thei lou lai chapang, tinga le kanaote, aneo pen jong kakhat ni bou nalai. Hiche ho lah a jong khosa a, hung che kahin, nikho pha katin in, nikho hahsa tahtah ho a chun eipui un, lungjimna ding mun ho a, eihung pui un, hijeng jongle, ol ol in eihung pui peh un laiya, sopi jang houbung mite lah eihung puilut un, hiche ho hin, mi khat, mi tobang in jong, ima jouse a, imacha a pang thei lou kahiuvin, hatmo lhacham tah jeng nga hung kipo kahiuvin. Hijeh hin Pathen in eihung pui peh uva, nikho pha pha ho eiga pui tung hi kavet a ahile, kaphat, amasa lang ho, kapan eithisan lai ho a, thu ho them chu kaga gel a bang le, kamitlhi pul leng hi in, hinla, thunung hi sei sei a ahile, ipi jong hipoi. Hijongle la, neocha tah sei ngai hi a kaga sei hi in, hitobang dinmun hoa kona, Pathen in eihung pui dan in kavet a ahile, nasa mong mong jeng in, thil chom chom, lam chom chom a hung phatthei eipoh pen, ti mong mong kahi a. Pathen het dinga jong lom a chat a jong kahipon, kei jong. Chule jong chun kapa thi ta jeng jongle, kanu hatmo tah jeng apiu jong damsel chan a um in, tuhin jongle, kum 80, kum 90 kah lah a um in ta jongle, damsel chan boipi lou hel in eipui un, chua chun, thil pha pha ho Pathen in kachunga ahung pehsah ho kavet a ahile, nasa kasah behseh jeng in, hiche kachan dinga lom lou Pathen in eipeh ho hi kakipah behseh jeng in ahi. Ajo a kaga sei bang chun, che, bong dingin, April la, ni kum, April la ho a chun kipat un, ahivang la thu ho jong imacha kei tapon, keiho chun, ole, eipeh lou diu hitam, ma chu kagel un, lai tah chun pot lou, kining lou a, chu kahet u le, kahet u ding dinga chu, kache kit uva ahile, hung phat chu, hung phat ho, kit dingin, kavel kit kit u, tuni, jan ni, lai ni chun, jan ho ko han chun, ken kit ho chu hung bol kit un, ahin jan ni ho chun, tuni, koma, Mun Kim te pa cha chu tol pe lhon in. Boina khat ka nei u hi, kei ho ya chu gin sa. Ya. Itu ma dam lo. Le tin no, bai na i khat na na ta che. Ajo le. Na hung hi mong e, ni dang ting ni hin ti kha na te. Keima ahile, tucha be cha ho ahin, amaho ding jong kasuboi in, itia kin jong nei khalou. Ajo a kasei bang chun, pan neocha kona eina thisan ahi jin, imacha eihil ding ma umlou insung mi kahiuvin, thilbol dan ho jong kahepouvin, kabe cha ho, katucha ho jong hi, akahom tho jeng ahiuvin. Hiche ho lah a hin, tuni phat hi, tin hi kihung bol ahin hi. Tu jong tin, ache ding ma pu ni, pu hung ta in, ta hung ta in, dam gel in ache ding kape katu ho. Kipa ta in, kamu mu in, ti hung ti un. Pathen mong mong chu, kei ni ding chun apang mong mong in ati jong chu kamu doh in. Kakipa te in kakipa ni le chu kamu doh in ti a. Kalel le la kamu hin. Chule hepa, tunin, hepa, ka Pathen, ka vahchoi in, amin theng kathangvah in ahi, solchah Paul in, keima ding hin kaga gel le. Solchah Paul in van thumna a kaum tai ati. Kei jong kaga gel a ahile, van khatna a vang chu kaum ahitai tia kakigel. Ajeh chu iham tile, solchah Paul mama nunglam, thil ho chu thumil un nang, malama, Pakai Jesun eimat ni, ajel in jel jong, tu banga chu kahung gel ji ahi. Nunglam thil ho kaga gel teng, tuni nga jong ka ding ham ka, kipa ding ham tin kagel doh ding. Ahivangin, kagel kit a ahile, iti ho jouse hahsatna jouse chunga, eipui a tuni chan eipui jong pao joh chu. Thangvah joh te hi ti, kahung kigel doh e. Hijeh chun, kalim beh hi, houbung mite masanga, Pathen masanga, kaga dingdoh ding ahi, imacha teitei jongle Pathen, kanaote kahung sah ka in tuni ngai. Kaga vet a ahile houbung mipite chu, kakipah behseh jengin, kipah tah a neihung vahchoi chu. Hijeh chun kamu hin kahen hin. Damsel a, insung mi hin houbung mite, khosung mite le ngailutna a kikou chengse chunga kakipah behseh in, Pathen koma kipa thu kasei lou ahi. Chule, sottah jong kading thei pon, hichan chu ahi jengin, Pathen in eipui dan ho hi sei mong mong leng, nisa lhung kei in sei jong leng, kasei jou lou ahi, ding jong kading jou poi. Hijeh chun, Pakai koma hung tao jong kati. Hallelujah, amen. Chungnung pena ka Pa vana. Hing jing Pathen, ikhel ti neilou, hat chungnung ka Pathen, kanei jing un. Namin theng kathangvah in nako kipa thu masatah in kasei e. Ajeh chu iham itile kei mo chihna le thepna hi ahat hilou in. Katu kabe ho ahin, houbung mite KCK ahin, nulam ho ahin, Pa, nangman KCN te ahin, houbung mipite, kabonchauvin khosung mite, tuni nikho hin, keihon imacha nei hih jongleu, nangma Jesu Christa mina eihung kipapi uva, nangma neivahchoipi uva, nakoma kipa thu eisei khompi dinga, hijeh Ana nei u. Hi aphat hi kanga le dan tu hiam toh kabah jeng ahi. Aphat hung tin a, nikho ho hung gon u kahe la kon chun kalung hi jing pan tan. Hung lou ding chu la, kei insunga hi, apu dang, pasal la chun um talou. Hi le kahi. Hi api ding vang ni be. Mi toh ba lou. Mi toh bang lou talou. Pi vang hi kei insung a kon chu ni anei. Pi dang pu dang chu ana tam na ninte. Kei insung pi a bu kha ti hi. Ka tupa ding le amou aloinu dinga hi ga seidoh ding thumop tampi ka nei pon, ka he pon. Seithem ding kile vang sei ding jong chu tampi um nan ding. Ahivangin insung thudol a themcha cha neocha ga seidoh nom in. Hiti bang u chun mihem ihi nauva hinkho hi penna putna ana kinei in. Tua Kaihenpi ajouva phat mangnu chu kei ka ni le le hi. Keiho insunga kon ahi in. Nute lamdol a apu. Hiche eiho Limpun tia a form, plural form aga man jeh hin Trinity doctrine kipan a hinte tia asei ahi. Hinla bung 2-na lama ivet kit a ahile, tua i thupi va hi. Aman mihem asem chun Adam chu a-ihutsah in, anagu aladoh in, apat a numei asemdoh jeh ahi. Ama hi numei Eve kiti ahi tin jong imu kit uvin. Pathen thu iga seidoh ho bonchauva din Pathen in athah tah a phatthei boh peh diu ahi. Tuni phat hin kichen iti ahile, mo a kicheng a Christian ho kichen hi thiltup khat neiya Pathen lungdei chu boldoh ding. Hichu Pathen in kichenna gon lou, thil gon pilhinna ding chu boldoh teitei angai ahi, ti chu iga phondoh hen lang. Tule mi tamtah kicheng in, kichen chu ipi ham jong gelkhoh lou, adei dei a um jeng sopi tamtah um thei inte. Hichu ahipoi, Bible in kichen tia asei pa hi. Tule pastor anga kitepnau hi pastor ang hilou, pastor chu lhacha ahi. Pathen anga, pastor pa Pathen amanchah a kitepna anei ahi. Hiche hi thi chana dinga ahi. Ithi teng uva ahile, hiche kitepna chu kichai ding, amavang lhagao lama, chunggam a, ibonchauva, itutenna uvem, ahilou ilhakang uvem, ipaimang tauvem ti chu Pathen in nikhat chu Jacob sila mi jouse ama leitah a chondan thu aphon ding ahi ti hi, hiche muna chu mu lhung kit nalai ahi, ti chu thumakai a ga sei nalai. Ni hoi, kichenna. Mopui golvahna houbung program a phatmang dinga, houbung thakhen a dinga, tichun ka thu phanom pon, gamna kinei pou ahile, kipa thu sei thim lou tah kei jongle, kipah thu man ding ahi tia chu nopna kape le. Pathen in eipui un. Tuni, naote ni jalin, sang panga maljin u le nao, kikhat tah a kimu ho jong, tuni, kimu nopna in nahung a, iga kimuto sao sao, loupi kasah e. Hichun, chan geiya phat pha hitheina, tia kaihen, napuiya tuni khu, Itah ei musah Pathen chu thangvahna chang hen lang. Phat kipah umtah eipeh uva, Pa Pathen chu masapen in thangvahna kahin pe ahi. Chubanin mihem lah a hin kagel khat chu, mihem thilgon lolhinsah hi Pathen ahi ti hi kalungsunga achengin, tuni nikho a kanaote ni kichenna jong hi mongchang a kichenna ho kamangcha dingin, tuni hiche lai muna lopna ho, mou lopna ho iga mang thei uvin, mihem thilgon lolhinsah Pathen ahi tin, tuni hin mihem hijat hi kikhom thei uvin, hijeh chun avel in Pa Pathen thangvah in um hen. Keima KCN te thathenga hung ding kahi jeh in Bible chang mun ni ho kahung sim nom in. Last KCK te thengin, panau, tu sangtah in ko hi. Tena tuna deisah na, mou lop teni, mou lang hen lang mou nu jong le. Adeisah na hiche Kom Branch KCK dinga hi, nasatah a pan nala u hin, mou nu jong hi. Mongjang Christian Church a kona kipui jeng jong le lai muna hi, school suna ana nei jeh chun, khangthah lai man tup ta na pang jeh hi ti chu, hetna chung chu uva ken phondoh kit hen lang. Sangtah na sei ding chu, ko, kita ngai tauvin. Nina, KCU te ho ikouvin, tukum a KCU chairman ka, kele kei kum pan hin. Min, cha ni a chapa, jiga ni mi pa te, pa te chen kamu in. Min kum chun. Lom kai te le. Khom cha khom lou se, chunga. Yo, kum thalanga, salam ken bo na he. Program chapter a be na he le, conductor pu bon chun, ahin sei te. Program ka be na Songbung, Songbung pe, a Songbung ho chun ka be na a um kit he. Che, tu masang ho chun phat tampi chun, Church Fellowship Committee ka nei chung a le Songbung min ti sei. Songbung ti le, shortcut behseh jeng tu teng ahile, ko na mi piang hi a jong le, Songpiang Songbung pen ti nei ti leu chen aphai. Songbung nei ti jeng a le, Songbung ti le la, Songbung nei ti ti pau he. Tu teng ahile, ahe thiam le ti chu la sei pa nom he. Tuni pa nen keiho. Hiche toh kilhon chun houbung in, houbung la le la thah bu kikol hi kahin pe nom uvin, hiche chu kei phat man ni tante, kakipah e. Mihem in, nangnin lang haona, neina loupina, lalna naha, lai khom chenga chu min sei, na chung khona um ding ahin. Mi vang na pi na pu te, insung mi ho, houbung mi ho jouse lungsaina le mun khona ahile, sana dangchah, lai. Houbung address in bol uva. Te, bol uva na kina kha dinga, in kou nau chunga hin. Houbung thalhenga, ka ga tin ahin. In neinu le pa, houbung in het nau chunga. Adeh in amaho insunga, pa thu, houbung thalhenga, ka ga pon tin ahi. Chukhop chule a hin neitupa hi, Kaihen, achanchin ru, a back history ti ngai ti. Kai chu, kanung hu in kanung hi tanu a, apa ru hi chu, akepui ai, hu in receipt chen. Phetu hai le, mutu hai kan nia, kong long kong kan chu. Chung lei nama ko min ngai na ta in, api nan sim na, kong long kong kan chu thei lovin, mai lovin. Hi anaupa lomna, ni khu ahin. Ivang amanu. Ana he, ana he nu jang. Jan nga hin kai thei in. Tun nga vang tah tah na hi, ding a hin kipui hi ta le hin. Ajo lo si si ta hi. Ding a hi le. Hi dan kei khat mang lo di ka hi. Jo pa, hi kei pa. Amin lang si si. Ma ka ti kei chu in ken.